jak związać linę, żeby nam się w transporcie nie rozwiązywała, a kiedy potrzebujemy, po prostu pociągamy za jeden sznurek i całość nam się rozwiązuje. Końcówkę linki nawijamy tak na dłoń i zaczepiamy za kciuk. Owijamy za łokieć i za kciuk. I tak, aż cały materiał nam zejdzie. Ostatnie oplecenie ściągamy i przekładamy tutaj po raz raz i dwa. Przekładamy na środek bardziej, dociskamy. Teraz najtrudniejsza część. Tworzymy taką tutaj pętlę, następnie podbieramy od tyłu i przez tą pętlę tworzymy drugą pętlę i jeszcze z przodu trzecią pętlę. Dociskamy, tak żeby ta końcówka nam nie wyszła. No i właściwie tyle. Takim sposobem dowiedzieliście się,